Ketahuan lu, biar sehat dong. Gimana nih makan nih? Lagi enak. Masa lu mau makan begini? Ngelabak, ayo kita ngelabak. Ayo, Deng. Balik. Begitu balik, nggak ada susahnya. Nggak ada susahnya. Tindakannya bagaimana tadi? Tindakannya. Oh! Curang nih. Curang. Soalnya kenapa coba? Iya. Soalnya kenapa? Kenapa? Soalnya kalau nggak ketemu gaji saya 10 bulan, 10 kali 750 berapa? Waduh. 7.500. Goblok lu, goblok. Malu-maluin. Gak bisa ngitung lu. Gua mah cepet, tek, tek, tek. Cepet dong, betulnya kagak. Mas, udah sini aja deh. Coba muter-muter dulu cari, nanti kita juga akan menyelidiki ke beliau mereka semuanya dah. Ya udah, nanti kalau misalnya ada ya, itu ciri-cirinya cakep ya, ada jambangnya, sama janggutnya. Susanto. Susanto. Namanya keren Susan, panggilnya Susanto. Iya. Kayak tetangga saya, Mbak. Namanya Mamu. Iya, Dek Mamu. Panggilannya? Mahmudin. Ya udah, saya pergi dulu ya. Ya. Dah. Kalau udah gitu encer. Ah. Lama di kepolisian dagang sih depannya, jadi tahu kejadian perkara. Jadi setelah lu mau Ale jangan gini dah. Maaf, Mas. Lari pagi. Iya, saya dagang pagi. Oh iya. Dan bangun, pagi lagi. Wah, saya sih pagi-pagi selalu bangun normal. Hah? Pagi-pagi selalu bangun. Apanya? Ya normal. Oh, normal. Kesehatannya normal. Iya, benar. Masih perlu bungkusan aja. Saya juga. Mas. Aduh, capek nih. Iya. Mas, Saya nggak olahraga aja ngeliatin situ capek banget. Iya. Aduh, capek nih. Iya. Aduh. Aduh. Udah berhenti kalau capek. Aduh, biasa kebiasaan nih. Iya. Eh, dong. Tempat Baik apa nih? video. Kawan tempat saya dagang apa? Mas, Mau. Iya. sepatunya buka aja Mas, 5.000 Mas. Sepatunya buka 5.000. Jangan salah. Satu setel 15.000 dah. Jangan salah. Ini mama belinya mahal. Iya, bener. Lihat dong mereknya Singapore. Mama belinya mahal. Iya. Papa nyari duitnya dagang daun. Aduh, capek. Saya kalau setiap hari nggak olahraga nggak bisa. Iya. Icuk Sugiarto itu kan temennya, waduh. Temennya Mas ya? Lim Swiking. Kejauhan. Mau ketupat? Mas, Woi. Mas. Ya, Main apaan bulu tangkis? nyabutin ketek. Pasar amat. Baret. Ketupat. Iya Mas dong. olahraga seringnya Mas ya? Lama ya olahraganya? Udah berapa tahun Mas olahraga Mas? Mas, Hah? ketupat, Ya ini lagi dibikinin. ketupat dibikinin. Weh, jorok amat. Lupa bawa pisau. Pisaunya ketinggalan. Ini tapi jorok ini pakai tangan. Bersih. Mas, jaga kesehatan dong. Olahragawan makan tidak sakit. Jangan ribut, ini pisaunya ketinggalan, mau nggak? Jorok, ntar gue yang gue bingung bagian sayurnya loh. Dimasukin di kos kaki diperes. Ini apaan? Ini kan punya situ, sisanya jilatin apa ini? Pakai sayur nggak? Pakai Wah, sayurnya mateng banget ini. kain sarungnya dijeburin nih. Oh yuk. Mas, sekalian sauna. Weh, sauna, sauna. Boleh dong. Bang, saya Berapa? Semangkok. Hah? Semangkok. Hitung aja di 1, 2, 6, 6. 6 apa? Ini bantuin ngapa sendokin? Weh, sendok orang itu. Nggak apa-apa, orang pinjem. Lewat mana ini? Oh, sini aja lega. Panas ini. Jangan banyak-banyak yang ntar mules ya. Dagang kagak yakin. Panas bener ini loh. Copot nak, Pak. Wah, ini sendoknya. Ah, ulang lagi ah. Pakai tahu. Telur. Hah? Telur. Cobain dulu kalau beli enak nggak? Kerupuknya ambil sendiri kita mah. Oh, Self iya. service. Oh, self service. Bentar pegangin dong. Belum dilap. Mas, ngelapnya enak ya. Itu buat tidur juga, buat ngelap juga Mas, komplit. Oh, iya, ini kerupuknya belum. Bentar, Dok. Mas, pokoknya kalau olahraga di sini cocok, Mas. Pokoknya setiap pagi, Iya. kalau memang Mas sudah senang, jajan sekali, caranya cara sehat. Oh, iya. Jadi lebih-lebih gaya hembing. Udah apa sih, Mas? 1.500 sudah. Belum dimakan. Maruk amat itu enggak. Ya udah, saya di pohonan dulu, Mas. Di sini pohonan yang enak di mana, Mas? Oh, di Ya. sana yang ada madem. Iya. Mas, pokoknya kalau udah makan tempat ini tiap hari makan ya, Mas. Banyak loh orang yang Makan ketupat. Langsung ke dokter ya. Kenapa? Kemarin aja 3 orang makan ini mati, Mas. Bang, bang. Lontong atuh. Hah? Apa? Lontong atuh. Yang sopan apa? Mau beli? Mau beli aja. Lo punya pisau dong, pinjem dong. Gak ada, gue punya tupat nih. Tuh. Ini gue nih. Ini gue nih. Tahuan punya gue ketupatnya, soalnya ada stempelnya nih. Ah, lu. Nih, Dek, pegang dulu. Maksudnya nih. Ini self service, Dek. Jadi kalau mau beli di sini ngelayanin sendiri. Saya mah ngasih sayurnya doang. Mau pakai apa? Pedas enggak? Korek. Korek. Makan pakai korek. Pakai tahu apa pakai apa? Dek, yang banyak-banyak, Dek. Mejen lu, Dek. Nah, tuh. Ini dagang begitu. Males, lagi males ngelayanin. Tawan lu, biar sehat dong. Makan nih, makan nih. Lagi enak. Masa lu mau makan begini? Nggak jadi ah, nggak dipotongin. Ya lu manja banget tuh. Beli kagak seberapa minta potongin ini. Ada pisau, pisau, pisau. Di situ Mas tadi saya anterin. Norak banget sih, Dek. Susan. Susan mana belum? Susan. Mana? Mama bilang juga jangan ke Blok M. Apa tuh? Benar, Mbak. Ini yang hilang. Anak majikannya. Iya. Kumuh amat. Mas, dia ini udah 24 jam, kesian. Ya udah, maaf, Dek. Jadi begini, kamu tidur di mana sih tadi? Tidur siangnya di Keseret mana? truk nih. Kadang, aduh kesian. Aduh, rambutnya sampai pirang begitu. Ya udah kamu duduk dulu ya. Nanti disuapin. Rambutnya pirang bukan asli anaknya. Kelamaan di full metro nih anaknya. Ketupatnya masak. Yang pantas malu bukannya anak, orang lumpuh.